الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Atmaten tisetmatin, ṣaḥḥa lfeṭur-nwen, ṣaḥḥa ṣṣiyam-nwen. Ad yeqbel Ṛebbi, ncallah, بمزيد من الأجر والمغفرة. Sagi, بإذن الله تعالى, am yal ass n letnayen, dduktur-nneɣ, Duktur Saduq, ara ɣ-d-ixedmen ayen yeɛnan, ayen yeqqnen ama ɣer la médecine akked ddin. Ad s-nini merḥba yes-k a ṭṭbib, u بارك الله فيك ɣef tirza-inek. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. إن الحمد لله نستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sslam n Ṛebbi d nnbi fell-awen a lmumnin. A Ṛebbi, tebbet leɛqel-iw, ar ddin ad iwafeq. Ǧeɛl awal-iw d lfeṭṭa, anda ddiɣ ad isewweq. Tawwurt ma yelli-tt weḥnin, ur yezmir ḥedd ad tt-iɣleq. Sslam n Ṛebbi d nnbi fell-awen a lmumnin. I ders-nneɣ n wass-agi a lmumnin ad t-nexdem الإعجاز الطبي لرمضان، le miracle médical du carême. Lmumnin, Qur'an Karim, 15 leqrun ayagi i d-yenna: "وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون." Yenna-k lukan ad tuẓumem, ad twalim lxir i yellan di Remḍan. Yenna-k: "لو كنتم تعلمون", lmeɛna a lmumnin, ilaq ad txedmem des recherches. Ruḥet ad txedmem, ruḥet ad teɣrem ɣef Remḍan, ruḥet ad txedmem dirasat ɣef Remḍan, umbeɛd nekk ad ken-sḍilleɣ ɣef sser n Remḍan: "سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق." Ruḥet ad teɣrem, yenna-k: "وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون." Iruḥ lɛilm, idan dagi a lmumnin, l'amr ilaq ad nɣer, ad nexdem des recherches ɣef Remḍan bac ad nẓer d acu sser n Remḍan. والرسول عليه الصلاة والسلام a lmumnin yenna-k: "صوموا تصحوا." Uẓumet ad teṣḥim. Wagi a lmumnin, 15 leqrun ayagi-nni ay d-yenna Lqur'an Lkarim, u ay d-tenna ssunnat n Ṛṛasul عليه الصلاة والسلام ɣef Remḍan. حقيقة a lmumnin, أن العلماء dersen ɣef Remḍan, xedmen des recherches ɣef Remḍan. Llan lɛulama a lmumnin i ddunit, akka am yella yiwen ṭṭbib qqaren-as Docteur Chilton, yexdem-d aktab Le jeûne, une technique millénaire. Dagi, a lmumnin, yexdem une étude. Docteur Chilton-agi a eu un prix Nobel en médecine. Yexdem une étude pendant 25 ans. I 25 sna, d acu yexdem? Yexdem une étude, yeṭṭef deux groupes. Un groupe, igad yuḍnen toutes les maladies, sskeṛ, la tension, akked aṭṭan, lakk yeṭṭef un groupe nniḍen ur yuḍin ara, c'est des personnes saines. Umbeɛd, d acu i d-yufa l'équipe-agi n docteur Chilton pendant 25 ans? Yufa-d, nnan-d, lgrup-nni i yuḍnen akkenni, widak-nni ttabaɛen, wid-nni ttuẓumen, ufan-d belli kra n waṭṭanen, بعض الأمراض, il y a des complications. Qessiḥ fell-asen Remḍan. Kra n waṭṭanen, d ḥellu i ḥlan waṭṭan-nni s Remḍan. Dagi a lmumnin ur d-ufin ara lḥaǧa, yeɛni ajdid, xaṭer ddin-nneɣ, Lqur'an Lkarim, ixebber-aɣ-id. Yenna-d: فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مساكين. Ma d wid ur nezmir ara, Ṛebbi lɛalamin yeẓra amek i ɣ-ikewwen, yeẓra amek i ɣ-ixleq, yella yeẓra, yeɛlem belli kra n waṭṭanen ad ɣ-ḍurren, ixebber-aɣ-id, yenna-k ur ttuẓumet ara. Kra n waṭṭanen d ḥellu i iḥellu. Yenna-d Ṛebbi: وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. Ihi, aṭṭan-nni yellan yettḍurru i Remḍan, wigi nehder-d fell-as, am aṭṭan n sskeṛ, les complications du diabète, am aṭṭan n wul, aṭas i nehder-d fell-as. Dagi, d ayen i, awal i iɛedda deg-s, kra n les maladies i yellan, kra n waṭṭanen i iḥellun. Ufan-d a lmumnin kra n wayen yeɛnan en relation avec ce système immunitaire, جهاز المناعة, yeɛni yettenqas waṭṭan-nni neɣ ḥellun maḍi. Akka am l'asthme, ddiqa, l'allergie, le psoriasis, aṭṭan-nni n uglim, ila le rhumatisme, aṭas yeɛni amraḍ i yellan, ayen yeɛnan yeqqen ar système immunitaire, جهاز المناعة. Ma d widak-nni i yellan uḍinen ara, c'est des personnes saines, nnan-ak d lǧehd i sen-yerna Remḍan. Uɣalen i tudert-nsen, aṭṭan ur yettaṭṭaf ara, yernu ma uḍnen ad ḥlun belxef, yernu yettiɣzif leɛmer-nsen, wagi d widak-nni i yellan, c'est des personnes saines. I ufan-d a lmumnin xedmen la conclusion, nnan-ak d acu sser-agi n Remḍan, yeɛni i yellan deg-s. Nekk ihi, Remḍan, yeɛni, il renforce le système immunitaire. Yesseǧhid système immunitaire, جهاز المناعة. جهاز المناعة a lmumnin, système immunitaire, d yiwen n système i ixleq Ṛebbi lɛalamin daxel lkuṛ-nneɣ. Yettḥami fell-aneɣ, yettḥuddu fell-aneɣ, yettqerriɛ fell-aneɣ. Système immunitaire. Wagi a lmumnin d nniɛma n Sidi Ṛebbi lɛalamin. Kečč ad tleḥḥuḍ, netta yettqerriɛ fell-ak, yernu kečč ur teɛlimeḍ ara. Kečč teṭṭseḍ, netta yettqerriɛ fell-ak, kečč ur teẓriḍ ara. Nniɛma n Sidi Ṛebbi lɛalamin. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. من بينها tagi. Ihi a lmumnin, nnan-d lɛulama, nnan-d Remḍan acu ixeddem? Yessiǧhid جهاز المناعة, système immunitaire. جهاز المناعة a lmumnin yuder-aɣ-t-id Lqur'an Lkarim في سورة الطارق. وبعد بسم الله الرحمن الرحيم, yenna-d Ṛebbi: والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب. إن كل نفس لما عليها حافظ. Iggul Ṛebbi lɛalamin a lmumin s igenni. Igenni, Ṛebbi i t-id-ixelqen, Ṛebbi i ixelqen igenwan, lmuɛǧiza, lqudra n Sidi Ṛebbi lɛalamin, ala netta i yezmer ad igal s lmexluqat-ines, nekni ad nettgal kan yis. Iggul Ṛebbi lɛalamin s lmexluqat i d-ixleq, iggul s ssama'i wa ṭṭariq, ṭṭariq d nnejm. Nnejm i d-yettbinin kan deg yiḍ, deg uzal yettɣibi, yernu yefka-yas Ṛebbi ḍḍu i nnejm-agi. Umbeɛd yenna-k: والسماء والطارق، وما أدراك ما الطارق، النجم الثاقب، إن كل نفس لما عليها حافظ. Kul tanefsit xedmeɣ-as ayen ara tt-iḥafḍen. Kul tanefsit xedmeɣ-as ayen ara tt-qerriɛen fell-as. Nnan-d lɛulama, ixdem-aɣ Ṛebbi lɛalamin, ɛla lyamin lmalaika, ɛla lyasar lmalaika, ttḥuddun fell-aneɣ u kettben ayen ara nexdem. Wid yellan ar uyeffus, lmalayek i yellan ar ufus ayeffus, iketteb leɛmal lɛali, wid yellan ar uzelmaḍ, kettben leɛmal n diri. Walakin anwa i d lmes'ul? D winna yellan ɣef yeffus. Winna yellan ɣef yeffus, mi yexdem yiwen ayen lɛali, ad ɣiwen ad ketben. Ma d wayeḍ-nni, mi iruḥ, mi yexdem yiwen ayen n diri, ad s-yini arju. Wala ɛla, ncallah, ahat ad itub ar Sidi Ṛebbi lɛalamin, ur s-iketteb ara lxaṭer. Ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi lɛalamin, iḥemmel-aɣ Ṛebbi lɛalamin. Ṛebbi lɛalamin yebɣa ad nekcem lǧennet. Ala nekkni, ala win yugin. I walakin a lmumnin, ṭṭebb lḥadit yufa-d, yeɛni, il y a un système daxel-nneɣ nekkni, c'est le système immunitaire, ǧihaz lmanaɛa i yettqerriɛen fell-aneɣ. Lmuɛǧiza n Sidi Ṛebbi lɛalamin a lmumnin. Idan le système immunitaire-agi, d acu d ccɣel-is, acu lxedma-s? Le premier rôle-ines, c'est le rôle de défense. Yettdifaɛen-d fell-aneɣ. Ma yekcem lmikṛub, din din, ad t-iqerreɛ. Et le deuxième rôle-ines, c'est il renforce le système de régulation. Xaṭer nekkni a lmumnin, lkur-nneɣ ixdem-aɣ, yettqeɛɛid iman-is weḥd-s. Par exemple, yuli-yak sskeṛ, din din ad t-id-iṣubb. Iṣubb-ak sskeṛ, din din ad t-id-issali. Ṛebbi lɛalamin ixdem-as un équilibre, tawazun. S wacu? Ɛla kulli ḥal, llan les hormones, walakin s lqudra n Sidi Ṛebbi lɛalamin, s nnur n Sidi Ṛebbi lɛalamin, netta d nniɛma n Sidi Ṛebbi lɛalamin. Ya lmumnin, acu d-nnan lɛulama? Nnan belli Remḍan yesseǧhid le système immunitaire, ǧihaz lmanaɛa. D wagi ay d, yeɛni, ay d lhadaf i d-ufan lɛulama. Dagi a lmumnin, walakin nnan-d ilaq, yesɛa sser Remḍan-agi, yella wacu i yellan yeffer di Remḍan-agi. Ihi d acu i d-ufan, yeɛni xedmen-aɣ-id des explications, cerḥen, nnan-ak tamezwarut, Remḍan-agi aytmaten, d acu ixeddem? Ixeddem rebɛa, yeɛni, lecɣal di ttiǧah bnadem. Tamezwarut a lmumnin, il renforce, le renforcement des organes. تقوية الأعضاء. Yessiǧhid les organes. Ad uɣalen ǧehden. Walakin a lmumnin bicerṭ. Xaṭer ilaq ad yesɛu wagi c'est un projet. Imi Ṛebbi lɛalamin yenna-k: "وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون". Idan ilaq-as un régime ara itebɛen Remḍan. Mačči ṣṣbeḥ mi teqqimeḍ ur teččiḍ ara, tameddit ad teqqimeḍ almi d ur tettekkareḍ ara, arma yeččur uɛebbuḍ. Ala, il faut un régime adapté. Ilaq un régime moyen kan. خير الأمور أوسطها. Akken i d-yenna Rasul عليه الصلاة والسلام, yenna-yak: "ثلث للطعام وثلث للشراب وثلث للهواء والنفس". Akken i s-yessefsi Rasul عليه الصلاة والسلام. Un tiers, un tiers, un tiers. Donc un régime adapté, une hyperhydratation. Ilaq ad tesseḍ aman aṭas i lweqt-agi. I tlata, ilaq un sommeil ad yili, ad tegganeḍ, ur tettɛawazeḍ ara aṭas. U deg uzal ilaq-ak ad tesbujjiḍ. Il y a les efforts physiques. Mačči d iḍes kan ad tt-nettarra. Ma yexdem waya, ma yella lɛebd yexdem, adapti annect-agi, yerna Remḍan, ala lfayda ara d-yawi di Remḍan. Ur d-yenni ara Rasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam kan, صوموا تصحوا. Idan dagi a lmumnin, nnan-d lɛulama, d acu lfayda i yellan di Remḍan-agi, les organes akk ad steɛfun. Surtout ayen i yeqqnen akk à la digestion, ayen i yeqqnen akk ar lmeɛda. Nekkni zi lefḍar a lmumnin, lmeɛda ur tqeṭṭeɛ ara. Ad tekkreḍ ṣṣbeḥ ad tesweḍ ayefki, d teɣrifin xfaf, ɣef 12 ad tesweḍ diɣ kif kif lmakla, ɣef lqahwa n tmeddit kif kif, ɣef imensi kif kif. Donc les organes ur steɛfuyen ara. Walakin mi ara yili di Remḍan, tuẓameḍ 16 n sswayeɛ neɣ 14 n sswayeɛ. Acu ara yesteɛfu? Ad commencer deg uqemmuc, ay atmaten, ad yesteɛfu uqemmuc-ik, ad testeɛfuḍ, il y a des glandes dagi, des glandes salivaires, xaṭer ayen tissirt tamezwarut, lmakla teddu deg uqemmuc. Ilaq ad lhaḍm deg uqemmuc, la mastication, d afeẓẓi, umbeɛd daxel, aqemmuc ad d-yarew imetman, imetman-nni sɛan les enzymes, ad ɛiwnen deg la digestion, deg uqemmuc déjà tkumaṣi la digestion. Llant tecriḥin dagi, yiwet ɣef yeffus, ta ɣef zelmeḍ, ttakent-d imetman. Imetman-agi ttɛawanen i la digestion, ttɛawanen i lhaḍm. U diɣen imetman-agi sɛan les anticorps, ttḥamin ɣef uqemmuc ur yettanfekti ara. Lukan a lmumnin ad ḥebsen imetman deg iqemmacen-nneɣ, iqemmacen-nneɣ ad uɣalen qquren, cerrgen akk, fissurin akk, ččuren d les microbes. Grâce, yeɛni, ar Sidi Rebbi lɛalamin yefka-yaɣ un système immunitaire de la salive, tettqerriɛ ɣef la cavité buccale. U diɣ la salive tettɛawan i la dentition, tettɛawan i la digestion. Idan asteɛfu amezwaru ad ikumaṣi deg uqemmuc. Ad tṣubb à l'estomac. Lmakla tṣubb à l'estomac. L'estomac tesɛa double travail. Tesɛa un effet mécanique, ad tekmec u ad teɣleq. Ad tekmec, ad teɣleq, bac akken ad teẓẓed lmeɛda, ad teẓẓed lmakla-nni. Tesɛa diɣ un effet chimique, tettak-d des substances chimiques. Bac akken s les substances chimiques-nni ad tɛiwen lmakla-nni ad teẓẓed. Dagi attan ad testeɛfu lmeɛda, ur tkemmec, ur d-tettak les substances chimiques-nni, ad testeɛfa. Ad tkemmel lmakla diɣ ila iẓi, ilɛeb ddur-ines di lmakla, ad yesteɛfu yiẓi. Ad tkemmel ila uḍiḥan, le pancréas, diɣ ad yesteɛfu. Les intestins, ijeɛbuben ad steɛfun. Mi ara steɛfun akk a lmumnin wigini, mbeɛd ad ḥebblen lqewwa-nsen akken ad xedmen, ad ǧehden. Nekkni a lmumnin, Rasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam yenna-k: "ولنفسك عليك حق". Tanefsit-ik tesɛa lḥeqq ɣur-k, ur ilaq ara ad tt-tuqmeḍ, ad tt-tɣeṣbeḍ. Ilaq ad s-tefkeḍ rraḥa. إذن من بين الراحة a lmumnin للأفئدة هو رمضان. إذن, yeɛni d amezwaru, ad nefk rraḥa i les organes-nneɣ, i lmeɛda-nneɣ, akk ayen yeqqnen akk ar l'estomac, ayen yeqqnen akk ar lmakla. Idan a lmumnin lfayda, axaṭer ma yella steɛfan les organes-nneɣ, lmudda ad d-arwen, ad fken ṣṣeḥḥa-nsen, lqewwa-nsen, akken ad kemmlen lxedma. وكذلك a lmumnin, d acu i lfayda tis snat i d-ufan sser n Remḍan? C'est l'épuration. Tenḍif. I Remḍan a lmumnin nnan-ak ulac ayen i izemren ad ineḍḍef l'organisme akka am Remḍan. La sport ay ur k-iɛǧib. Ala Remḍan i izemren ad, yeɛni, il va purifier, yeɛni ad yezzizdeg le corps humain. Amek a lmumnin? Nekkni nesɛa les organes i yettneḍḍifen ttǧalla. من بينهم ila tasa, le foie. tesɛa un rôle d'épuration, un rôle de nettoyage. Tesɛa tigeẓẓal, tesɛa tigeẓẓal kif kif ssufuɣent lewsex akk i d-yettarew tteǧǧa tteffɣen. Donc, il y a le foie, il y a tigeẓẓal, il y a le tube digestif, akk ayen yeɛnan akk iẓerman-nneɣ diɣ ssufuɣen-d ayen, les déchets, il y a diɣ la peau, ssufuɣ-d les déchets s tidi. Dagi a lmumnin, nnan-d lɛulama, mi ara tiliḍ tsetteḍ lmakla, sebleɛ kan. Donc, les organes-agi, wigi i iqeddcen bac ad nettoyen le corps, ur zmiren ara, xaṭer mi teckiḍ lqahwa, ad iɛreḍ ad initwayi, atan tefkiḍ-as lkebba nniḍen ɣef 12 ɣef lfaḍel. Atan terniḍ-as lqahwa n tmeddit. Atan terniḍ-as imensi. Llan wid isetten maḍi cinquième repas deg yiḍ. Donc les organes-agi ur zmiren ara ad qeḍɛen. Walakin di Remḍan a lmumnin, ma s-tefkiḍ lmudda, wigi i yettnitwayin, yefka-yaɣ-d Rebbi lɛalamin a lmumnin, ayen i ɣ-yettneḍḍifen sdaxel, d anwi? C'est le rein, c'est le foie, ad qedcen s leɛqel, ad xedmen s lebɣi-nsen, ad initwayi. Mbeɛd ɣef 12 ulac lmakla. Donc dayen, ad ikemmel ad initwayi. Tameddit ulac lqahwa, ad ikemmel ad initwayi. Alamma d tameddit. Donc il va faire de la récupération. Ad initwayi akk le corps akken ilaq lḥal, l'organisme akk ad initwayi. Walakin dagi a lmumnin bicerṭ, mačči mi d-iwweḍ tmeddit imir, ayen akken i tnitwayeḍ ad d-rekseḍ diɣ. Ilaq ad txedmeḍ un régime adapté par rapport à wakken i tebɣiḍ ṣṣeḥḥa-inek. Ilaq ad yili c'est un projet d-nneɣ. D wagi i d Remḍan lḥaqiqi. Mačči ad tt-nerr i lmeqruḍ, ad tt-nerr i ččarak, ad tt-nerr i baklawa, ala, tigi akk normal, win yebɣan une cure n Remḍan d wagi a lmumnin. Ad yiḍ ad yečč ayen iwulmen. Mačči ad nusseḍ ara, walakin ad ččeɣ ayen iwulmen. Dagi a lmumnin, docteur Chilton-agi, wagi i d-ixedmen lektab-agi, une technique millénaire, yenna-d a lmumnin, mkul yiwen wass, mkul yiwen wass a lmumnin, ak-ineḍḍem azal n 10 yam ar 15 yum n wussan i teččiḍ di lefḍar. Wagi a lmumnin, mačči d nekkni i t-id-iheddren. Wid i ixedmen les études. Meɛna a lmumnin, nekkni nuẓam 30 yum. Multiplié par 10 acḥal? 300 jours. C'est-à-dire, Remḍan-agi nettuẓum, ad ineḍḍef l'organisme-nneɣ s 300 wussan. Rasul عليه الصلاة والسلام a lmumnin, yenna-k: من صام رمضان وأتبعه بست من شوال كأنه كما صام الدهر كله، كأنما صام الدهر كله. Am akken yuẓam aseggas kamel. Idan 6 yyam d acu? 60, 60 yum, 60 yum. Donc 300 plus 60, c'est 360 jours, c'est une année. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم, i d-yennan: من صام رمضان وأتبعه بست من شوال كأنما صام الدهر كله. Ihi a lmumnin, le rôle principal n Remḍan, c'est la purification. Ilaq a lmumnin ad nprofiti, ad nerr Remḍan, ad nezzizdeg ulawen-nneɣ, i d-yenna Rebbi lɛalamin: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Ad nezzizdeg s tteqwa n Sidi Rebbi lɛalamin, s liman n Sidi Rebbi lɛalamin, wa nzzizdeg lkur-nneɣ, akken i d-yenna: وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. Faut profiter. Ma d acu iruḥ, yefferfer Remḍan.